ndithanda into yobana ngaba ngexesha abantu bafunda bonke nami ndandisenaneni labantu abafundayo. Nangoku ke ndingumuntu osesikolweni ndizawugqiba lento bendiyenza kulonyaka uThixo ndinceda ngenceba kaThixo ndenza lento endiyenzayo kungenxa ngenceba kaThixo. Ndiyambulela kakhulu kuThixo owandincedileyo impilo yami ngamaxesha onke ndiphile emhlabeni ndinento ethi inga uThixo ndikamkhonza ndingajonganga kubani ubana ngaba uthini egameni lika Yesu. Ngokukhawuleza okukhulu bendicela sijonge kwincwadi yemizekeliso kuchapter 30 sifunde uverse 25 noverse 26. Aphakama amazulu ephakamela ephakameni impilo yami aphakama amazulu ephakameni impilo yami. 5 to 26. Imbovane ziluhlanga oluethe-ethe kodwa ziqokolela ukutya ehlotyeni. Imbila zisisizwe esingenamandla kanti zimisa izindlu zazo emaweni. Enkosi mama. Baba lilizwi lakho eli linamandla liyaphila. Lithethwa ebumnyameni bubaleke. Baba wethu namandla onke. Lithethwa esimeni singathembisi. Lithi la kuthethwa linika ithemba. Baba wethu namandla onke. Uthi uPaul xa ebhalela amaHebhere izwi lakho linamandla liyahlaba liyohlukanisa. Lilikele elinhlangothi mbini. Baba wethu onamandla onke ahlabelele umhlabeleli athi alibuyi lilambatha elakho ilizwi. Wabhala noIsaya wathi lifana nemvula ethi xa selihlile umhlaba ingawushiyi usafana. Eneneni Baba wethu namandla onke alikwazi ukuthethwa kube safana. Baba wethu namandla onke sihlanganiselene kule ndawo egameni lika Yesu waseNazaretha ophilayo ukuze izwi lakho liphinde ukuyihlaziya impilo yethu. Baba wethu odume ngokulunga kaloku wena wathi uphezulu ezulwini xa ukhangele ezantsi emhlabeni wabona uluntu lwakho luhlele esonweni inhliziyo ziselishweni waluthabathela kuwe lonke uhlazo lwethu. Baba wethu namandla onke izwi lakho linamandla sele liza kuthethwa kule ndawo. Thetha ngalo utshile ngalo egameni lika Yesu waseNazaretha ophilayo. Baba siyabulela ngegama lika Yesu. Amen. Sifunda kule ncwadi yemizekeliso chapter 30 verse 25 ukuya ku26. Incwadi yemizekeliso yingqokolela yemizekeliso eqeqesha umuntu ngendlela yokuziphatha kakuhle nokuhlonela uThixo. Haleluya. Le ncwadi lena xa uyifunda kakuhle ungumuntu iyafundisa kakhulu ngendlela yokuphila komuntu esemhlabeni ephila ehlonela uThixo. Haleluya. Ithi ke ngoku kule ndawo sele sifunde kuyo imbovane ezi ziluhlanga oluethe-ethe. Ngamanye amazwi ziluhlanga olungenamandla. Xa ngaba ujonga ayikho into engeke ndayibona encinane kakhulu kwizinto eziphilayo eyehlula imbovane. Imbovane sesona silwanyana xa ndiqaphela esake sasincinane kakhulu. Kodwa ithi iBhayibhile oluhlanga olu luluhlanga nje oluethe-ethe. Lona lulungisa ukutya kwasebusika apha ehlotyeni.
ngamanye amazwi ithi lento imbovane lena ebusika ayikwazi ukumelana nabo ubusika. Yona ubusika ibulungiselela ngeli xesha isenawo amandla ayo asehlotsheni, ilungise ke ngoku ixesha lasebusika ngeli xesha kusehlotsheni. Le ncwadi ke njengoba kuyincwadi yemizekeliso, ngabantu aba kuzekeliswa ngabo apha bafaniswa nembovane. Ngamanye amazwi abantu aba abanamandla ngaphandle kokuhlonela uThixo. Haleluya. Amen. Ithi ke ngokulelo njengokuba bengenamandla, sidla ngokuhlabelela umhlabelelo othi sikhonza izulu sisesemhlabeni, okanye siphila izulu ngeli xesha sisesemhlabeni. Njengoba sikhonza izulu sisesemhlabeni, silungisa ubusika bethu ngeli xesha sisehlotyeni. Ngoba ngexesha lasebusika kuthi amandla asinawo. Njengoba silapha emhlabeni asinawo amandla okumelana nezinto zasemhlabeni, kodwa ngokuba sasondela kuThixo sazibiza ngaye, ethi iBhayibhile ubulumko bokuqala kukuhlonela uThixo okanye kukumkhonza uThixo. Kodwa ngenxa yento yokubana ngaba silapha emhlabeni kunexesha lasebusika esingakwaziyo ukumelana nalo, kodwa ngeli xesha kusehlotyeni siye salungisa indlela yethu yasezulwini sisemhlabeni, ngoba asikwazi ukumelana nezinto zasemhlabeni singahlalanga kuyo imbangi nomgqibelelisi wokholo lwethu. Simkhonza silapha emhlabeni ukuze sithi xa sele sifika ezulwini kuthiwa singabantwana bezulu, sesikhonza ngentokomo nangamazwi angasiyo, sithi uzuko kuThixo senyangweni. Haleluya. Amen. Ithi iBhayibhile njengokubana ngaba aba bantu aba beluhlanga olu-ethe-ethe balungise indlela yokuhlala, bayilungisela inamhlanje kodwa belungisela ingomso. Ethi iBhayibhile imbila ezi ziluhlanga nalo okanye zisisizwe esingenamandla, kanti zimisa indlu zazo emaweni. Ukhumbule kaloku ukubana ngaba uThixo losimkhonzayo ulidwala lamadwala, ulidwala elimiyo. Bonke abazimela ngaye bafaniswa nentaba yaseZayoni, ezithi noba zifika izinto zibabetha bangabi nabo ukusukunyiswa. Olu hlanga laba bantu noxa lungenamandla, kodwa laba nobulumko lakhela isiseko salo edwaleni. Idwala esinalo lokuthina idwala elinguYesu. Nasebusuku kufika into ethi enhliziyweni yami, inga ubani nobani angasuki edwaleni, ngoba ithi iBhayibhile kunamadoda ake akha lamadoda, kodwa kunendoda eyaba nobulumko yakhela indlu yayo elitsheni. Zathi noma sezifika izikhukhula ayakhukhuliseka, ngoba isiseko sayo asinakusukunyiswa. Ilitye thina singamaKrestu esiyame ngalo nesakhele kulo isiseko sethu linguYesu Kristu owaseNazaretha. Akekho omnye uYesu omisiweyo emhlabeni ngaphandle koKristu Nkosi. Haleluya. Amen. Uyawudlula umhlaba, ayawudlula amazulu, kodwa uYesu ophilayo esakhelwe kuyo akadluli namhla naphakade. Elithi iBhayibhile ngenye imini yafa le ndoda, xa selisifa yahamba yayongcwatshwa. Xa selingcwatshiwe ingcwaba layo
lagcinwa ngelitshe, ukhumbule ilitshe elabekwe engcwabeni layo lilitshe eladalwa nguye. Ngamanye amazwi kwafihla ilitshe elikhulu kwabekwa ilitshe elincinci ngaphezulu. Eli litshe lalibekwe ngaphezulu alakwazi ukuligcina ilitshe elifakwe ngaphansi, ngoba eli litshe elingaphezulu liyalazi lizwi lelitshe elingaphansi. Ngosuku lwesithathu azange likwazi ukulicinezela, lalivulela ilitshe nguYesu laphuma. Elithi iBhayibhile uhleli ngasekunene kweThixo uyisona amandla onke, utahozisela thina uBaba. Haleluya, haleluya. Esi sizwe esi asinawo amandla. Nasebusuku nje ndiyathandaza ukuthi abantu aba bawenzile amatilatile engaba ngafumana ubomi, kodwa inyaniso nansi, abukho ubomi umuntu angabufumana ngaphandle kokuza kuyo imbangi nomgqibelelisi wokholo lwethu enguYesu Kristu. Abantu bazamile ngexesha lokubandezeleka enyameni, bathi bafuna uncedo, kodwa lwadlula ukufa kwababulala abantu. Kodwa ebusuku kunefika isimeme enhliziyweni yami uba ngaba abantu babeze kunelitshe okanye kunedwala lamadwala elunguYesu Kristu. Akekho ubani ongabufumana ubomi engazanga kuye. Igama lenkosi malibongwe, igama lenkosi malibongwe. uYesu uyasindisa, uYesu uyaphilisa. Noma uxakene nobomi, athi ndimi indlela, mhlawumbe okanye uhambile walahleka endleleni, kodwa uYesu uyindlela. Mhlawumbe uhambile wadibana nabantu abanobuthongo, kodwa nansi inyaniso, uYesu. Mhlawumbe uxakene noba ngaba liphi ikhaya, kodwa yena waba likhaya. Zingekabikho izinto, uYesu yedwa. Njengoba ezimbovane ezi nempila ziluhlango oluethethe, kodwa indalo yazo zaye zayithobela. Ngoba imbovane noma ungawuqaphele zike zihambe zisisixuku, uxaka ubona ngaba ezimbovana zithetha kanjani, kodwa zivumela indalo. Ngamanye amaxesha kufika ixesha lobana ngaba izindlu zazo zikhukhuliseke, kodwa ezinye ziyaphuma zihambe ziyokhangela into yokuvuselela indlu. Ezinye ufika zikhangela ukutya, ezinye ufika zimile emasangweni. Sisizwe esi sifanekiswa nabantu. Esi sizwe esi azange ziyityeshele indalo, zahlale endalweni. Noma izimo zifika, kodwa ziyilibali indalo yazo. Ngamanye amazwi zithobela umdali wazo, aziyenzi into engenziwayo ngexesha elithile, zenza into ngexesha layo. Ngoba indalo itsho zithobela umdali wazo, kodwa zinawo amandla. Kodwa into ezigcinayo ngumthetho womdali wazo. Kodwa singabantu into eyakusigcina nguYesu owasidalayo. Ixesha esilikulo libi, abantu bazamile, kodwa kunjalo abaninzi bafela emizameni. Athi umhlabeleli xa ehlabelele, ndathi ndakufika kuyo imizamo yami yophela. Ngamanye amazwi, imizamo yomuntu xa efika kuYesu iyaphela. Konke ubuzama ukwenza engathi kungakunceda, xa ufika kuYesu kuyaphela. Ngoba wena uYesu uzizinto zonke kuthi. Amen. Ukufuna ukukhuseleka
uthixo engakukhusela ngaphandle koYesu. Ndidla ngokubona mna badla ngokugadwa opresident, kodwa xa kufika ubusuku kunemimoya emdaka ehlasela umuntu, kunenarhumane ezicinezela abantu, kodwa noba egadiwe ziyafika ezimqwithayo zimqwithe, ngoba yikho into engamkhusela umuntu ephansi kwelanga phezu komhlaba ingenguye esophilayo. Ilizwe lihlaselekile, abanabo ubukho bazamile, indzingalazi zizamile, kodwa zibuye zilabatha. Bambi sebefika nento ethi masibhenele kulothixo wabo, ngoba enene uthixo wethu unamandla wokulisindisa lihlabathi. Abaninzi banga amacebo asetshenziswayo angasinceda, kodwa inyani nansi akazusinceda. Kodwa namhlanje into engasinceda noba sisizwe sase-South Africa ukubuyela kuThixo, nguye oyakusisindisa. Uthi xa ethethayo uJoshua emveni kokuMose efile, athi uYesu xa ethethayo athi uMoses umkhonzi wami ufile, kodwa khokhela ababantu. Xa sele bakhokhela ababantu uxakana nezinto. Uthi xa ethethayo uJoshua uthi kakuhle emehlweni enu khethaneni yakumkhonza okanye zenyuleleni eniyakumkhonza. Wamegephini wathi kodwa mna nendlu yami ndiyokumkhonza uYehova, ngoba wayebona into yokubana ngaba akekho omnye uThixo. Noba uThixo babekhona abakhonzwa nguIsrayeli, wabona into yokubana ngaba akekho uThixo yena yakumkhonza, kodwa yena nendlu yakhe uyakumkhonza uYehova. Ukhumbule amaSirayeli adlule ezintweni ezininzi. uJoshua bekhona elungiselela phambi koMoses, wathi xa ejongile wabona ubana ngaba andikwazi ukutsheshela uThixo wethu. Le ndoda lena hayi ngoba noba yayihamba ngamandla wayo, kodwa yambona uThixo. Exesha babehamba enhlamba, kwafika ixesha lobaphela amanzi, kodwa uThixo waprovide ngamanzi. Kwafika ixesha loba balambe abantu, kodwa uThixo wenza imimangaliso. Wawisimana batya abantu mahala ngoba bejonge kuThixo. Wabona uJoshua noba ngaba ndingenawo amandla, kodwa ndikwazi ukusuka kuThixo wethu. Mna nendlu yami ndiyakumkhonza. Singabantu sinuhlanga olungenamandla, kodwa into esinikeza amandla ukuhlala kuye uThixo wethu, ngoba ngexesha singenamandla xa sihleli kuye kuxa sinamandla. Ngexesha singathi siyadinga, kodwa kuye uThixo wethu kungexesha sinezinto zonke athi jongane ezintakeni azinaki ukuzenzela, kodwa ndiyazinika ukutya, ndiyaziprovida nendawo yokuhlala. Adlule athi funde ngovaneni vilandini. Haleluya. Asinawo amandla awokuzilela Thixo wethu. Isifo sihlasela umhlaba wonke, kodwa thina siyaphila namhlanje. Umoya kuthi ubulala abantu, kodwa thina uyasiphilisa. Kanti intoni eyenzekayo? uThixo wethu usisilekele, isandla sakhe siphezu kwempilo yethu. Umoya wabulele abanye, kodwa thina usigcinile. Hayi ngoba kumnandi nakuthi abaninzi bahambile, kodwa sibulela uThixo ngoba thina usasigcinile. Asinawo amandla nathi wokulwa naso, kodwa sesithembele kuye uYesu wethu. Asinawo amandla wokuhlangula abantu, kodwa ngegama lakhe, ngegama likaYesu sinento ethi bazawuhlanguka abantu. Kodwa xa bebuyela kuYesu, abantu besindlela zabo ezinokugwenxa, uYesu uyasindisa. Amen. Haleluya. Amen. Cela sime ngenyanga.
Cela sime ngenyawo. Ebusuku nje enhlizweni yami yafika into ethi asisamanga ngoba siningi. Kodwa uThixo wethu simisile. Asisahambi ngenxa yebasinamendu. Ethi iBhayibhile ugqatso olu akululo labantu abanamendu. Baba wethu onamandla uyayedwa onako ukusisindisa. Nakweli xesha elinje ahlabelelo hlabelelayo athi baba ibanathi. Nakweli xesha elinje uxolela ukona kwethu. Ethi iBhayibhile xa ithethayo uba abantu bam ababizwa ngegama lam ezithoba befuna ubuso bam mna ndinguThixo ndiyakuhlalisa ezulwini ndiphilise ilizwe lethu. Nguye yedwa onako ukusihlangula. Nakweli xesha asinamandla ngokwethu kodwa uThixo wethu nako. Masithandazeni sonke. Baba wethu onamandla onke.